Ok, tuni ah October ni 16, 2021, cani ni ah zinglam nazi 1 le ti i, pakhat le khuai i khim hang heta tu. Ok, tun dung nei ngan yi thu i hmuh dan tlawm dung rel i hiam i, a cam cu a rel lo ai, hnatawk fang a rel fangin fim thaw ti dun thei i le. Ok, kin Kawlram, Myanmar rampui le kin Laimi, kin Chinmi le kin Zanian dinhmun in kin sik fangin tun dung Kawlram tu a buai ngai i, Kawlram history kin sik fangin tun bangtuk ai ralkap cozah tawng ai buai he kin um tuh lo i ting khai rel thei i sing. Cia 1900 maw, 1990, 1990 kum election hnua buaihnak le tun ṭum election hnua 2020 election hnua buaihnak kin sik fangin tun ṭum he a rauh ber i, tiin ding thil i sing. Cia lakah zei rel nuam i si fangin thil pathum ruat tlang i hiam hnak um i, pakhat hnak atu CDM thuhla, pahnih hnak atu Federal Army thuhla le ASEAN maw, ASEAN ram, ASEAN pawlkom in Kawlram hrang ai a daihnak a lampui maw, road map ti hnak thu i. Ok. CDM thuhla ruat sal fangin a content ham pan kin ti hnak tu zapui in kin ling bangin doctor te hnen in pan hnak i. Na, cia doctor te hnen in pan hnak i le doctor te in CDM ham pan hnak in cia healthcare lam ai hmuahhmuah, siyung lam, nurse te, doctor te, siyung lam te hmuahhmuah cia zong kai hiam lo hang, mi na, mi ur sik hiam lo hang, suak siau hang, cia hnuah fangin a dangdang, a cozah na per te, cawmruai, cun thil dangdang te lakah thupui ngai i hmuh hnak tu pakhat hnak atu tlawng te cawm siau i maw, cia lai ah tuntian tlawng, naupang te tlawng kai thil lo in cawm siau i. Cun pahnihnak ah banking system, ba, Kawl bawn tu ban kin ti hnak maw, banking system. Sumsaw bank lam ei na per hnak lam maw, banking system he a cawm siau i. Cun pathumnak ah hospital, mi ur sik hnak, siyung, sikhan cawm siau i. Cun a cozah office maw, a cozah office te zeimaw zah, zeimaw tian cawm i. Cun mipui te hrang ei thupui per hnak, business, sumsi hnak cawm i. He a cozah office na per cawm ti hnak tu zeimaw tian he a hrek dung cawm in ka i hmu i. I hang CDM a phat hnak um, kin fuh hnak le a fuh lo hnak te kin sik fangin cia lai ah yong ma thuet ne, yong thuet ti le cia ya kau le ya pale hmangin rauh sia au ta sing. Cia CDM hmangin leilung vum ah democracy ram ding salnak te um i tin rel liang lo le cia CDM he Kawlram pui huap in CDM tu ai cia ma cia bu khana li, khana li ti le cam khat neu ah Kawlram pui he danglam vut tu ai cia CDM hmangin Kawlram pui democracy ngah tu kin hua rauh hnak Min Aung Hlaing cia mei ti tiin uico mei ti ti bangin tlan tu ti dung cia, cia lai ai, kin khuaruat dan maw, mipui mi zapui in kin ruat dan i. Ni sakul lai, ni sakul rau i ruat hnak cia lai ah Min Aung Hlaing cia Thailand lamah tlan i ti, Malaysia lamah tlan i ti dung khai cia internet ah hlat liang lo. Cia bangte kha lo um awng i le. Cia CDM cia, CDM hmangin Kawlram pui thleng siau tu le cozah thar pui nga tu le hiam ro cozah thar, a hlan ei, kum 10 ti a sing maw? Kum 10 ti fangin tu a hmasa ei, USDP a cozah, Thein Sein a cozah cia rel tel kul man cia kin daih lo i le khuatu NLD cozah ti nga sing kum 5 cia cozah san bang ti la le cia ta in hiam sawn ngah tu sal bangin cia CDM lai ah cia CDM cia kin hiam ro na. Lampui a vak si ṭal ro in phun caan a ta fang tu kin ruat dan bang lo i le a lo hang le rek dun hnak tiang kin hleng le tun tu CDM thil lo hang. Lampui CDM rel fang tu lampui ei vak ei cia kut zung thum hlir in vak hnak maw cia thu rel in. Cia CDM in kin fuh lo hnak te lakah i rel li hnak tu zei ti fangin kin thi le nun karlak ei thupui ber hnak hospital, cianmai lam, siyung sikhan te, nurse te, doctor te, com siau ei na per nei lo in vakvai ruai siau ei kin um awng hnak hi kin pha awm. Cia kin mi ur te pawl khai cia dah hmun um lo, cia mah unau sungkhat te rin sik thil lo, ICU ei um te pawl rin cia sik thil lo in um ei cia mi tam ngai. Hemi manin kin thi i ti salai tu a rel hiam lo maw? Cia tin kin um i. Cia hnuah fangin siyung sikhan te cia com ruai siau tai sing kho. Cia siyung sikhan kin com ruai hnuah fang cia. Cia siyung sikhan ta ai phasawn, a cozah ai, ta ai cozah in a bawn hnak ta in phasawn bawn ben tu bangin cia rauh sia, ramdang lamah tangka khon dun NGO te dawr maw? Cia tin um le. Cia siyung ti hnak tu, sikhan ti hnak tu. Inn zawng ei cia, inn sawng a lut vut ei, mah daih hnak thilri dah vut ei, thil cang thil hnak thil i lo. Siyung ti hnak tu, menma i lo maw, thilri technical ti hnak tu. Cun siyung a phuaisi pung te pawl, a kilkhawl dan te pawl, cun a nurse te pawl khai, doctor te pawl khai, cun thilri te pawl rin, kin daih hnak thilri phapha te pawl he, ni khat hnih, la khat hnih dungah bun zo tu le cia ngah a vut vo thil i lo. Man har ngai, har ro an set up kul, a bun kul, a hmang dan te khai thiam kul lai. Cia operation te bang, surgical operation te bang te tu cia, sikhan menma a thil lo i kho, ti tu ai sung ding tu i sing. Cun, phunphun um lai maw? Cia tiang hang le siyung sikhan kin CDM ruai hnak hiah zeimaw zah mipui ten tuah ri sing. Cia tu a tuar, kulfang tu tuar bang a sing tiin cia lang, cia tin ruat bang a sing maw? Cia hnuah fangin cia banking system. Banking system tu sumsaw bank ei ba maw? Bank ei kin sumsaw dah hnak, suah thil hnak, thun thil hnak, cun cia bank hmangin ramdang in sumsaw kuat. Cia bank hmuahhmuah kham ruai siau e. Maw, video te cia lai kin video te sik sal fangin cia bank manager te pawl le bank na per te, na per tu a feh te pawl kha cia san dah piah tek. Zeiman bank hong pa si ti duh na. Cia tin um le. Cia hnuah rei lo pah, a hla rin kin khim lo pah tu cia. Bank ei kin tangka te suah thil lo hang. Milian hmuahhmuah in bank ei a neih hnak sumsaw cia, sumfa in suah siau fang cia. Bank ah daih bangin tangka suah pha um lo in buai pan hang. Cun bank te kin kham ruai hnak in le bank te daih bangin mer thil nawn lo fang cia. Ramdang in tangka kuat ah kin buai hang. Cozah tangka ring lo in nung thil ti na pui sing kho. Ramdang in tangka kuat tu le kha tu bank to bank transfer lo kul thotho e. Bank to bank transfer kan ti fangin direct transfer um ngai kho, cun indirect transfer indirect transfer kan ti fangin tunai Western Union maw, Western Union te hnenah kuat in Western Union agent te Kawlram lang um te pawl hnenin suah te bang te cia. Direct le indirect ai money transfer cia kin buai i hang. Cia fang cia banking system ah ai sute hrangah remcang a cang lio ti fangin cia. Tun hlan lam ai bangin ngui hle, maw ngui hle te pawl, black money business cia phar rauh hang e. Milian te pawl hrangah tu cia sumsi hna phar rauh a cang leh cio e maw. CDM man in cia, bank te phalo man cia, hemi banking system kin private in heti kin bawl hnak te pawl he a hlan bang thotho in a pung um lo in i hlan le kho, a lang man tam lo in, cia bang in cia ning suah sa tu in ning kuat sa tu ti tu in cuang lo, a tang a khang am am. Cia ngui hlen tangka kuat har am am. Cia fang cia kin buai rauh hang e. Cia hang le banking system cia kham tu na pui sing kho ben ta lo sing. Maw? Cia kin ben lo hnak te lakah, tu thumnak ah, Mirang ram te bangah tu tangka he tun kin san ah tu cash ti fang tangka fai in hmang nawn lo hang le electronics lo leng hmang hang le cia a bank feh kul lo hang. Kinmah ruam bank ah tangka fai lang kul lo hang. Cia ti hang le a zia lai. Cia Kawlram ah tu cia credit card te, hemi ATM te, cia bang te pawl, hemi electronic hmangin thil lei, thil zuar, tangka pe dun, a remcang bul lo, a thil a thil lo. A cia fang cia cash rori in tangka hmang kul, tangka fai rori hmang kul fang cia kin buai rauh hang, ning buai rauh hang, maw kin buai tlang hang. Cia hang le kin khelh rauh hnak te tu banking system kin khelh i, maw kin fuh lo i, cun healthcare maw hospital kin fuh lo i, cun tun he kum hnih le ti hiang maw naupang te tlawng kai lo he tu rambuai man tin ngaithiam nguan a sin. Na pui le matuai rel zo hna bakin banking system, healthcare he pahnih tu kin CDM in kin fuh lo hna i hang. Cozah office te tu kin daih lo in ring. Amah te lamah minung nei bial maw ran thil hlen, fehpui thil hlen i, cia man tun tian fehpui hlen thil i bang e. Cun business, tuna business rauh sia kei tu businessman i lo man, cia bang tin tu rel ben lo i. Business rauh sia tlok i, ti tu ai sung khel ding i sing. Ok, cia cia CDM lai ah kin thu um dan hi. CDM hmangin rampui thleng tu vuah i sing. Lengvum ah ramkulh le ti CDM hmangin ram thar din i e, cia e, cia e, ti internet a rauh sia au. Lampuai minung tam le kho, Min Aung Hlaing tlan vut tu vuah. Tun ta fangin tu i leh lo hang. Maw? I leh lo hang le cia fang cia. Cia lai a kin CDM lai ai. Kin nei ngai i tama te pawl lar rauh rauh te cia um i le. Ming sal khai a hiam lo maw? Cia te pawl ai pon ka te cia kin ngai fangin he pastor pakhat in cia thu rel in mipui te hallelujah, amen ti bang ṭhiah rori i hang. Kin so dan he. Cia hnu a fangin CDM hmangin lampui a sanda pian CDM hmangin he ralkap cozah pui he. Cia ti menman neh thil lo i kin kap ngaingai fangin tu kap sal kin hiam ve lala hang. Kin thin tok bo hang. Kin thin tok, kin thin raw, kin thi fang cia i san sawng a kon tin khai. Phu lang lo leng kho, ti ang maw? Kin Laimi te tu keimah pa in mi thin com i sing ai cia. Thusa pui ruat ban lo. Cia mi te kin ro ruai li kho ar kin ro bang bangin cia ti vut vau de le. Kinmah tu kin diriam na pui le hna ta fangin cia. Kin daih bangin thil cang le lo le tuar le thei de na. Cia rel nuam hnak tu CDM hmangin kin fuh lo zo hang. Na, CDM thu rel kul lo hang. Cian tuna, cia fang cia CDM thil lo fang cia zei cang i ti fangin, zei nauh sung paw ti nguan a sung bai zong in tu. Federal Army kin kul i tiin cia Federal Army pon kai ai su hnen in hmasa ber in suak i ti ling dan ah tu Doctor Sasa hnen in suak i. a interview hnak, a thurel hnak te khai phan neu in video in dah a liang in maw, online a dah a liang tu tun hnu fang sik thil tu in ti. Tun ṭum he video ah tu thu sau tu man a pong cia hnak pon ka te suah sal lo in a sik thil den. Cia Federal Army nei tu i sing ti. Hi lo in Federal Army nei tu le Federal Army hmang in cia Federal Army kin nei fang in tu Kawlram pui huap in cia ralkap mipui in nei tu hang le cia hmang in cia he kin daih lo hnak Tatmadaw maw, ralkap uk hnak cia a mi piuh ti rori maw, a ham rori pai siau in kap tu. Cia Federal Army kin ding ve le tu zei um tu i ti fangin ramdang ten kin bawm tu. Ramdang ten sumsawn kin bawm tu, letnet lam a khai ngah cih tu, tiin cia Doctor Sasa in cia so ro in kin rel awng ta. Cia hang le mipui tu a so in kin so burhburh hang. Zei kum ah Federal, cia fang tu Federal Army a lut ngah sing, Federal Army a lut ngah sing, tiin cia ralkap cozah vum ah cinat lo te hmuahhmuah tu cia ralkap per tu, a kap tu sal, a kut thak a thak tu na zaza mipui he cia tin kin um i. Cia fang cia Federal Army he kin din sa awm ti fangin he video i bawn tian in kon a i Federal Army um lo i. Cia kin Chinmi lakah tunai kin Kawlram nei ngan zia mi lar ber te lakah he Doctor Lian Hmung Sakhong maw, lar ngai i le ani he tunai mipui kin rinsan hnak NUG, National Unity Government, NUG ai minister pakhat i le cian amah he kin Chin in kin neih hnak ralkap, tawhlan i ralkap kin neih hnak CNF ai vice chair a tel ve thotho i. Cia Doctor Sasa in cia Federal Army a rel hnu a fang cia Lian Hmung Sakhong teng kha lo rel ve vivo hang. Cia amah te rel hnak te kin sik le sal fangin cia Federal Army cia din thil vut lo in cia rel zian zo hang e. Cia a rel bang pa tun ro tun ah kon ah Federal Army um aw, um lo i. Cia Federal Army ti hnak tu Federal ram a ding hnu ah nei tu hnak i ti lala hang. Maw cia he, cia Doctor Lian Hmung Sakhong ai pon ka i ko. Federal ram din tu, cia Federal ram kin din hnak ah cia Dayinta te pawl hmuahhmuah komkhawm in Federal Army din tu ti lam zong ti lala. Cia fang tu, tuna ral tawng tu a pai li lakah cia Federal ram din hnu a fang ah Federal Army ngah tu le cia hmang a tawng tu maw ti bang a cia ruat kul a um lala hang e. Cia fang cia a rei lo pa zei thu suak i ti fangin NLD in kong hoihnak tunai NUG a cozah in, a cozah ti ngah si maw he? A pualam cozah. Ram sungah cozah per ngah lai lo, NUG in cia. Ralkap din i ing ti le cia PDF, People's Defence Force ti hna. Cia pa tu, ei, a kon tin ti cia ruat ci hang cia. PDF cia NUG in din i. Cia fang tu mi hmuahhmuah cia PDF a lut tu, PDF a lut tu, PDF, PDF ti cia lar rauh hang. Cia le ko PDF in zei nei i ti fang, zei kha nei hlah. Cia mizaran civilian te pawl cia mah theih hriamhrei keng in cia ralkap per cia he PDF hang. Na ta fang tu nuam no no in bawm hnak te ngah kha meithal phapha te kha ngah zian zo le cia a ding cia tunai Kachin lam te pawl, Chin lam te pawl, cun Shan lam te pawl maw, Karen lam te pawl, hemi nan i kan ṭaphuai te pawl hnenah feh in cia, tindan te lang in cia, meithal kap te thiam zian zo cia, sponsor te ngah vivo i ngai hlah. Cutin cia tun tu mi kap thil le tu um bang ve, letnet pha le pha lo tu rel ban lo i. Cia cia PDF. Cia PDF ai su te tal bial i ti fang kin Laimi te kha cia, Kale Kabaw ai um te hmuah kin Laimi te pawl kha cia. PDF a lo lut piak in tu PDF te i ing ti hnak cia, PDF ti hnak cia. PDF a lut le kha tu Federal Army ah kin khai Federal Army i tuh hang i, kinmah hi Federal Army i ing, tiin cia thinlung ah lo um ve na. Cutin cia um le, i rel nuam hnak tu PDF he ai su te i, kin ti fang a ngaingai tu. NUG in din hnak bangin cang le, ai su te i ti fangin Kawl te i a bai zong rel fangin tu. Tun hlan ah Kawl ten ralkap he mumal lo nei ben lo ve. Kin Chin mi ten tu Chin National Front, CNF te lo nei hlen ben i si. Kachin ten KIO maw? Catiangin cia Karen ten khai nei ve, Shan te kha lo nei ve si. Tlangvum ai um te, miphun te hmuahhmuah in mah miphun in hriamhrei nei pawl kom he lo ding si le. Na pui khal ko Kawl te in he hriamhrei nei pawl kom mumal he lo nei ben lo ve. 1990 kum hnua, election hnua lamah cia tlawng tatlan te pawl in din hnak, ABSDF te lo um aw, minung tlawm neu tin ding i si. Cia ABSDF hnua fangin cia amah te lala remdun lo nak tu te kha lo le ABSL te cia hun lo khek liang lo lai le cia. A cia te rori um cia hnak rin cia hmang thil lo i ngai hla. Cia man cia PDF cia ding lala hang e. Cia a bai zong rel fang tu, tunai dinhmun fangin tu Kawl te hrangah PDF he um i ralkap nei ve i ti thil i sing. Cia Dayinta he kin tlangvum maw ram nei miphun te pawl le Kawl te he kin dinhmun, Kawlram ei kin dinhmun si nga sing, ruat nga sing hemi he a fim cim co kul lo, zaran in ruat thil hna. Kawlram he dain pasarih le pine pasarih tin khan le pine ti hnak tu state, kin Chin mi ten state pakhat nei. Kachin ten state pakhat nei. Catiangin cia state pakhat nei, state pasarih um le cia lo hmuah ram pasarih um lai i, cia pasarih te hmuahhmuah cia division kin ti sa le cia dain maw? Cia tun hlan ah dain te hnak tun tu dain te ti lo hang le zei i ti, pi mah kin ti sa lai hlim. Amah te he pi mah maw? Pi ber. Cia Kawl in he ram pasarih nei le kin Dayinta te pawl in tu Dayinta pakhat in ram pakhat lek nei i si. Cia Kawlram ah ram pasarih neitu te Kawl te pawl in a neih hnak ralkap he PDF he pazei in i, minung pazei dung in i, hriamhrei zeizah dung nei in i. Cia tun ah Kawl ralkap cozah pui, Tatmadaw pui kap ben tu in cia Tatmadaw te tu kon a um ber i ti fang, amah te Kawl hmun a um e. Cia hang le a kaptu tu thupui ber tu amah te i. Cia ralkap tam ber a kul khai amah te i. Tun dinhmun ah Naypyidaw te bang te pawl maw? A Kawl hmun, Kawlram hmun pui hmun ngaingai ei ralkap sakhan puipui kap ben tu in he PDF dinhmun in pe awm. Kawlte minung um za in tang, a letnet pha le pha lo tu dah ring a sing na. Kap tlak in tang um awm ti salai tu rel ban lo in maw? Um hang lo in. Cia ti cia lakah kin Laimi te cia PDF a lo lut ve liang lo i maw? Cia bang te khai. Cia rel nuam hnak tu cia Federal Army he tun tian um lo i. Federal Army tu Federal ram din hnu a fang ah kin ve seng kom dun hnak cia Federal Army kin ti leh thiau i tun ah kin pon ka te cia. A hlan ah tu Federal Army ding tu cia Federal Army pui hmang in cia. He ram pui he a thar ding tu bang a rel di le cia. Tun tu cia Federal ding hnu a fang le kin ti lala hang. Cia ti hang le tun ah kin kap dun hnak te kin sik fang in cia. Zeitluk in NUG in kin bawm i ti hnak he ruat pha tam ngai um tu i. A ralkap pertu te ning ma lala ling tu ang si e. Aw, thasia tu an rel tu hnak i lo, thil he ai hnak bangin ruat thiam, pom pom phah i ti hnak si, a ruah dun i si. Cia tiang i si ngai. Cia NUG cozah in cia he Tatmadaw pui he kap tu in cia phuang hang. A phuang ve pah a rei hlan ah cia dumdo, dumdo tiin cia hriamhrei te bom phun cang aw. Dim ngai in cia kap bumbo tu, cia tiang in ruat le a lo i cuang lo. Kheta dung ah temneu lamlak vak te lo kap thun ti dungdung maw? Cia ti dung lek hang le a Federal Army ben lo i. Cia lakah kin Laimi tu kin thin com ta hang cia. Mah nei hnak Lai meithal in kap bumbo lo um, kin lo kap bumbo hnak cia kin lo lar kio i tun ṭum tu. Cia tam ngai kin thi tun khai cia Falam peng ah kap tun hnak Russia hleng in innte khuate kin taisa te khai cia kin hleng hi le. Cia bang tiang kin hleng fangin, kin hleng zo dinhmun ah kin um lam hnak Federal Army ti hnak cia. Cia ten tun hi kin bawm cuang lo i, i no im. Bawm lo ti ka si le i khelh tu lo maw? Cia kin mah lala, mah theih in cia kap li hang. Cia a thu in tu vum lam ah i su ten na i ti fangin tu cia NUG ten he kin minung te i ti fi hang maw? Cia ti i le kin neh tu maw, neh tu lo ti hnak tu ruat pha tam ngai um i. Ok, cia lakah ASEAN maw, Asian Roadmap ti hnak no cia rel hiam. He Asian ram ei, he pawlkom ei umte ramte hmuahhmuah lungkhim in cia a pom tlang hnak i le he kin Kawlram pui phasal tu in a daih dan lampui i cia he panga um i cia roadmap tim ko le pakhat hnak ah tu siarang a sing kho. Kap dun hnak, khat lam le khat lam kap dun hnak com tu ti i com rua i lam pakhat hnak ah cia com tu, pahnih hnak ah zei i ti fangin khat lam le khat lam he buai hnak a telte hmuahhmuah maw, all parties maw, he thunhawk ei telte hmuahhmuah in cia mipuite daih dan in rel tlang tu maw, dialogue tu, rel tlang tu ti i tun tian cia rel tlang hnak um lo maw, kap dun hnak com lo, cia rel tlang hnak um lo. Cia pathum hnak zei a daih i ti fangin ASEAN ei special envoy palai he ASEAN chair cia he thu rel tlang hnak ah Kawlram ram buai thu hla rel tlang hnak ah tel thil tu ti cia i. Cia pali hnak ah tu ASEAN ramte pawl in cia AHA hmangin maw, bai zawn tu NGO te pawl le cia bangte hmangin cia Kawlram mipui harsa te he bawmhnak pe thil tu. Cia hnu fangin he panga hnak ah tu palai te, ASEAN palai te pawl le cia bangte pawl cia Kawlram ah lut in he tunai thubuai a teltu te hmuahhmuah te pawl thawn tawk dun tlang in remrel tlang tu ti hnak cia he panga a sin neu neu in maw? Step khat, step hnih, step thum, step li, step nga tin cia lamkhung panga lo sial i, a lamkhung lo sial i. Cia ti i le tun ṭum hemi ASEAN thuhla kin sik fangin cia Min Aung Hlaing he ASEAN tun October hla ah meeting tu, hla sawng ei meeting tu hnak ASEAN khawmpui ah tel duh lo in cia a rel cat zo tiin thu thang zo i. Cia hlei ah amah i lo in midang sawn, mipui lam, NGO lam sawn, a cozah lam pawl i lo in. Cia lamte pawl sawn cia Kawlram aiawh in ko thei ti thu um zo i. Cia ti i le He thu kin sik fangin cia. Cia lakah kin Canada ram in khai cia ASEAN in a fehpui hna hemi road map he a lungkhim thu phuang zo i hang. ASEAN daihdan bangin Kawlram he remreltu seh ti i hang. Ciang thotho in cia ramdang teng kha ti siau thotho i maw tlangpui tu. Cia ti hang le, okay. He ASEAN meeting pui ah cia NUG palai tel ding a si. Tel le kho tu a thungaitu hnak tu he road map he na lungkhim awm ti tu tengteng i. He road map hemi step khatnak, step hnihnak, step thumnak, step linak, step nga tian. Step nga tian cia ve, step nganak ah tu remrel tu hna i hang. Ra tu nai tatmadaw thawn, Kawlram ei hemi buaihnak a teltu te kin ti fangin tu, lennekan ṭaphuai te, mipui te pawl thawn, party lam te pawl thawn, hotu te pawl thawn cia rel tlang in cia remrel tu i hang. Cia he a hnawta ber a daih hnak i. Cia he NUG in ning daih awm ti hnak cia zawt tu hang e. NUG in kin daih lo i, NUG in kin daih hnak tu he ralkap cozah he a mi piuh taih me. Maw, he ralkap cozah pui a pai hlan song hmuah tu kin tu dap ne um tu lo i ing. Tin phuang pung ngam ni maw? Ti hnak cia ruat pha u i. Ci rel lep lo hnak tu tun nai ah BBC interview ah Doctor Sasa in cia Mirang nu thawn a interview hnak ah a pong hnak tu. Mirang nu in zei, interview tu in zei zawt i tu fangin. He ralkap te thawn he, maw, general te thawn cia tawk dun in thurel tlang pai lep aw sim ti. Aw, kin ready i ti bang, maw, pon dun kin hiam i ti. Cia kap dun hnak com hna lam tu, amah te kin kap lo, kin kap lo hna lam, kin rek lo hna lam tu cia. Pon dun kin man hlen i ti cia lep zo i, negotiate maw, negotiate, remrel tu, kin tu a man lep i, tin cia pong cia. Cia ti i man cia, rel nuam hnak tu zei ti fangin, tunai kin nei ngai i kin fehpui dan he. Kon lam hoi i sing. Mipui te hnenah he hope maw, Mizo pon tu beiseina, um lam hnak he a i tu bangin um lam hnak pe aw sing im ti hnak cia ruat kul i hang. A hmasa ah kin khelh zo hnak CDM hmangin um lam hnak rok sia pe dun i sing. Pahnihnak ah Federal Army in um lam hnak pe dun maw? Cia kin khelh liang lo zo hang. Cia tunah ASEAN road map he a rei hlanah he kin thuhnawh i tu lala hang. Cia lek zo lo. Mania October ni 15 ah Min Aung Hlaing in cia NCA, Nationwide Ceasefire Agreement ti hnak, lennekan ṭaphuai te pawl thawn ei a rel tlang hnak, a fehpui li hnak, kum 6, tun he kum 6 khim hnak thu a rel hnak te um lala zo hang. Cia ti hang le NCA khai hmang thil hlen in um la, um hlen. Cia lakah ASEAN te pawl in cia he road map maw, five points, point panga, kailak bang ei panga fehpui kul hnak he te pawl thawn. Cia um lam hnak kin fuh lo hnak te pawl thawn kin sik fangin he. Tunai kin ram buai ah kin tel tu dan he thiam kin kul i ti hnak cia rel i hiam i. Nun hnak ti hnak tu sumsawn lei thil lo. Leilung vum ah man nei ber he nun hnak, mi pakhat nun hnak he a man nei ze. Cia lakah tun dong ai i thin ah i tang rauh hlak le thin i hiam lo nga hnak tu cia. Mi te thu le kha, mi hnisiar kin thi ai cia, rek dun thum le kha tu cia. A dan i ti dun men ma tu kon ting. Mi pakhat nun hnak he a man nei zia nge. Ti hnak cia rel i hiam. He mawi tu si lo. Bye bye.